Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Selamat wari Minggu. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken ka kerina kerna kinirsadanta i bas Tuhan Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh, e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesedaran Penyandang Disabilitas Alpha Omega, erkiteken kulana si ninggal. Lit ka orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, perban umurna 22. Lit ka turang-turang seninanta, ntah pe anakta si tading i Panti Asuhan Kristen, PAK Gelora Kasih, erkiteken ia enggo merumah. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpersirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda ate Dibata mpersingeti kita, guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadanta i bas gereja. Sibenaken dage kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si ngkelengi kerina manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam ncidahken kekelengen si e nandangi temanndu manusia. Meriahlah ukurndu, kam si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu. Damelah sikerajangenndu, kam si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Tuhan si nangtangi kalak si bas penjara nari, si mpebenakken mata si pentang, ipetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Mazmur 146 ayat 7b seh 8. Rende kita i bas ende-endenta nomor 264, 264 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kam sentudu ras tempasNa gelah ncidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kam gelah nggeluh engkelengi kalak si lit bas erbage-bage kesusahen geluh. Dibata setia man bandu. I bas kekelengenNa irgakenNa kam alu ngatanken kam i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 364, 364 siendeken ayat 1 ras ayat 2. I bas suasana paksa teneng, marilah sicidahken kinilangasupenta i bas mperdiateken kepeken teman manusia. Mari sigejakken keleng ate Dibata si pehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasna. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken kurang seninanta, si tading i bas Yayasan Kesah Tanca Penyandang Disabilitas Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, ras Panti Asuhan Kristen PAK Gelora Kasih. Tuhan ngelengkapi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Enggo ndia silakoken e. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata e. Rende kita arah ende-endenta nomor 384. 384 siendeken ayat 1 ras ayat 3. Aku nehken katana man bandu gelah ngasup kam guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenndu. Nina, "Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate, man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata, guna mpekena-kena kalak si kote." Amin. Guna mpegegeh kita i bas ndalanken pedah Dibata e, rende kita i bas Talenta nomor 386, 386, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kata Dibata si jadi pemegen i bas kebaktinta enda ibuat i bas kitab Job ntah pe Ayub. Job bindu 31, menaken ayat 16 seh 20. Job 31 ayat 16 seh 20, mari siperdiateken si jadi ogen enda. Bagenda me isurat. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak. Janah diberu balu-balu pe la kupelepas erdele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna kubahan alu uis bulu biri-biringku jine. E maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas wari Minggu si badia enda, Minggu kami iingetken kerna uga kami ertanggung jawab nehken keleng atendu man anak-anakndu si tuhu-tuhu meherga kal i adep-adepenndu. Subuk i YKPD, bage pe Alpha Omega, bage pe Pak Gelora Kasih, ras PPOS Sukamakmur, bage pe si lit i sikelewetken kami, si atendu ikelengi kami, Bapa. Paksa enda reh kami mpermuliaken Kam arah kebaktin minggu enda. Anak gia tetap denga ilakoken kami secara pedauh ingan kundul ras teman-teman kami kerina. I rumah kami sekalak-sekalak kami ngadap man baNdu, Bapa. Tapi anak gia pedauh-dauh daging kula kami, nehkenlah ukur kami ersada mpeganjangken permuliaken Kam. Dingen nehen kalah pusuh kami metedeh guna ngaloken pasu-pasu terlebih kebenaran kataNdu, Bapa. E maka i bas paksa enda ioge kami, renungken kami kataNdu. Sampatlah kami alu KesahNdu si Badia gelah ngasup ngidah kebenaran kataNdu e. Ngalokenca ras namaken ku pusuh jenari makekenca segedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si ipakeNdu nehken keleng ateNdu i tengah-tengah doni enda man kalak si iperluken Kam e guna ikelengi kami. Guna si e Bapa, mari pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu sekerina si nganggu kami. Dingen alu penampat KesahNdu e, begiken kami bas Kam ngerana man kami, kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta bagi si ingetken ndai, e me minggu kita iingetken kerna kekelengenta i YKPD Alpha Omega, bage pe Pak Gelora Kasih, bage pe POS Sukamakmur, tentuna i sekeliwetta pe lit nge enda kekelengenta si man sapatenta. Ungkuten invokasio ras ogenta ndai, Kata Dibata seh man banta ibuat i bas Surat Petrus si pemena, pindu 1 ayat 22 seh 23. 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23. 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, bagenda isuratken. La ia la erdosa. Ise pe la enggo megi kata si la tuhu i bas biberna nari. Setabi oge kami, ningkah ioge kami enda, 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, bagenda suratna. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu, nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Enda me kata ndai, engkelengi alu bulat ukur. Sekali nari, salom, mejuah-juah, salam sehat, man banta kerina, senina ras turang. Malem ateta janah pujin man Dibata i bas Surga si meganjangna, sebab kita enggo ngejapken keleng ate si cukup luar biasa. E me i bas Ia nebusi kita alu penebusen AnakNa si Tonggal Kristus Tuhanta i kayu persilang. Janah e sura-sura Dibata i bas ngkelini kita. Paulus ngatakenca la ia ertaktak kerna AnakNa si Tonggal e guna cidahken keleng atena si ngkelini. Itu suatu kebahagiaan yang cukup luar biasa, kesukacitaan yang sempurna yang boleh kita nikmati oleh karena Allah yang Maha Kasih menyatakan kasih-Nya dalam menebus kita. Dibata e perkeleng, e kap maka bage lakokenna. Tapi senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas Dibata perkeleng, pasti jadi perenungen man banta, pasti jadi tersungkun banci jadi bas kegeluhen enda. Adi Dibata, Dibata si Mada Kuasa, Allah yang Maha Kasih, Allah yang sempurna. Jadi adi Ia erkuasa dingen erkeleng ate, engkai maka i sekelewetta genduari lit denga si dalam tanda petik si iakap kita butuh kekelengen si konkret. Nanamina seh maka la tondel ukur, mungkin ukurta pe ras ukur si bersangkutan pe, kerna ngangkai Dibata erkuasa, Dibata erkeleng ate. Bagi si ingetken i jenda umpamana senina turang i bas kekelengen, saudara yang kekasih. Tanpa sitik pe kita nganggap lit kekurangen temanta enda, lang, lang. Mulia Dibata. Tapi perenungen enda, katakenlah si Yayasan Kristen Penyandang Disabilitas yang Berkebutuhan Khusus. Engkai maka lit si bage rupana, adi Dibata erkuasa, Ia erkekelengen. Ise kelewetta mungkin lit ka, terlepas tah uga ka carana, lit siakap engkai kilah maka nakanna kal pe la cukup umpamana. Atau secara daging kula, adi erkuasa kal nge Dibata dingen erkekelengen, engkai kin maka lit kalak la erpengidah secara fisik? Maaf, cakap Karo kupake, cempang. Sekali nari ka maaf, la ertan. Jenari berikutna ka, isingetken mungkin, lit ka lanai ernande la erbapa, kitik denga ia enggo kepaten nande bapa. Erbage-bage hal isi sekelewetta enda, si mungkin dalan-dalanta merenung tah pe mempertanyakan, Allah Maha Kuasa dan Maha Kasih, kok ada ini realita di sekitar kami? Bage kira-kira i bas pengantar enda senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Teringet kita kuga ajar-ajar kerna kalak si enggo bangger kitik-kitik nari menaken tubuh nari lewat ras Jesus, mis nungkun ajar-ajar bage kin. Nina, "Enda dosa ise nge si erbansa bagah? Dosana, tah dosa nandena, bapana, tah dosa ninina?" Jawab Jesus, "Lang, la dosa ise pe." Kai dage? Em sekalenda si jadi perenungenta, senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus. La ngaki si jawab kerna si kata-kata Tuhan Yesus ibelaskenna menjawab perukuren-perukuren. E dage realita kegeluhenta, janah i bas si begi e, sisadari kal kuga maka kita si enggo nanami keleng ate Tuhan ndai, la padah si singetken kita ndai ka lebe, mungkin kita ka pe lit denga ka gejapken-gejapken hal-hal yang kurang dalam kehidupan kita. Adi kuasa Dibata, kekelengen Ia, kenapa sih ada yang kurang? Kenapa sih ada yang kurang lengkap? Terakhir kal tentuna, engkai kin maka kita anak-anak Dibata enda tading denga i doni enda si dem sekitarta bagi si kataken ndai, lit sekelewetta si biak man sambatenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perpulungen si isurati Petrus igelari perpulungen si marap-marpar diaspora. Perpulungen si ngenanami kiniseran. Labo ernanamken la tengkana, tapi ernanamken kinitekenna jine. Janah secara realita, i sekelewetna lit perbahanen rate-ate. Pemerintah di bawah kekaisaran erbahansa kalak enda luar biasa ngenanami sui ate. Ras rikutken kecibal e, tentu labo si isurati e nge ingetsa, tapi sekelewetna pe melala kam bagi perukuren-perukurenta ndai. I je me, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, dalam hal ini, apa yang harus yang menjadi pergumulan kita? Petrus memberi masukan kebenaran firman Tuhan secara luar biasa man perpulungen enda. Kepeken, Menyikapi keadaan doni enda ndai kerina, sebagai anak-anak Dibata, surat Petrus tangkas kal senina surang, mengingatkan bahwa bagaimana orang-orang yang dulunya tidak mengenal Allah, tapi oleh karena kasih Allah dan kemahakuasaannya telah mengenal Allah dalam kasihnya yang luar biasa dalam Kristus Tuhan kita, i bas Kristus Tuhanta, enggo ipetangkasna sebagai si tandai Dibata. Dulu kita tinggal di kegelapan, tangkas kal bas Petrus e, tapi genduari kita jadi anak-anak terang. Genduari kita enda bagin dari bait Allah, rumah pertoton Dibata, enggo bagin e je. Kita enda ama bangsa yang kudus, bangsa si badia si pepadiaken, iserapken Dibata jadi sikerajangenNa. Anem gia secara realita tading denga bas doni enda, e kap persoalen e. Senina surang bas kekelengen Tuhan Yesus, oleh sebab itu Petrus memberikan surat ini kepada jemaat yang disuratinya dalam bantuan Silas, Silwanus nulisken surat enda, maka kata-katana cukup enak didengar, cukup enak dibaca. Siluhi, sibaca surat Petrus enda luar biasa. Enda bahasa yang cukup bijak, malem ate, ngogesa pe. Beda kang sitik ras 2 Petrus, mungkin secara langsung Petrus dengan temperamennya sedemikian rupa nulisken surat enda, luar biasa. Melalui surat ini, saudara kekasih, diingatkan maka jemaat orang Kristen menyikapi keberadaan dunia ini dengan apa yang disebut pandangan ilahi. Pandangan ilahi. Pendekaten i bas kerembaka ras Dibata me kita merespons atau menyikapi keadaan yang ada di lingkungan kita. E maka, e si nina Petrus, erjumpaken pemerintah yang hari itu sedemikian rupa pun, hamba Tuhan mengingatkan supaya berilah teladan, dan malah jikalau kamu masih mengalami derita sengsara oleh karena perbuatan itu, lihatlah salib Kristus, uga ia ngerana kiniseran. La berena erbalas, pendekaten. E maka i bas nas enda secara khusus isingetken bage kin, i bas keberadaan si ndai kerina, si jadi kerinana, diingatkan maka, erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, kai pengajaren si tuhu, Berita Si Meriah, berita si engkelini i bas Kristus Tuhanta, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu. Saudara kekasih dalam Yesus, diingatkan bahwa orang yang sudah menerima pengajaran kebenaran itu, yaitu bahwa Allah dalam kasih-Nya telah mengangkat kita menjadi anak-anak-Nya melalui penebusan Kristus Tuhan kita, kita enggo jadi anak-anak Dibata, bas kita lit keleng ate nandangi kalak si deban, terlebih teman si sada kiniteken. E maka, sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Alu bulat ukur. Senina sura i bas kekelengen Yesus, saling mengasihi dalam arti bahwa itulah pertanda bahwa kita sudah mengamini ajaran kebenaran yang hakiki, yaitu yang percaya kepada diselamatkan sebagai orang selamat, ada kasih di dalam kita. E nge. Jadi, sekali nari bukan karena ada hubungan-hubungan sosial, hubungan darah, atau ada hubungan-hubungan kepentingan-kepentingan lain, atau ada lain-lain yang menghubungkan kita di kehidupan dunia ini, maka kita nggeluh sikeleng-kelengen, lang. Tapi sebenar-benarnya adalah sebab kita enggo patuh man pengajaren Kristus, enggo ibersihken kita, e maka bas kita lit bas keleng ate si tuhu-tuhu, guna teman sikeleng-kelengen. E maka, sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Ya, mungkin secara perenungen saja nge enda, Kuakap erkekelengen nge kita kerina senina turang. Pasti, pasti kita erkekelengen kerina megiken. Tapi uga keleng ate si inanami kita bas paksa genduari enda? Apakah keleng ate alu bulat ukur? Sepenuh hati. Kasih yang sepenuh hati. La setengah-setengah hati. Atau nidahken keleng ate tanpa hati, lit ka kin bage nge ndia? La sieteh senina turang, tapi boleh jadi karena wujudnya dia mengasihi, tapi bukan beranjak, bersumber dari hati yang penuh kasih, yang bersumber dari Allah yang adalah kasih. Saudara yang kekasih, ini yang mau kita renungkan kini. Sebab bas dunia ini sikeleng-kelengen kita. Orang nggeluh secara adat budaya Karo saja pe kita enggo luar biasa, bage kin? Enggo luar biasa. Mearih ersukuten man sembuyak senina, metami eranak beru, mehamat man kalimbubu. Itu kan suatu perbuatan atau perilaku yang cukup luar biasa indah dan baik dilakukan. Nah, hanya pertanyaannya seturut kepada firman Tuhan, apakah kita lakukan itu dengan sepenuh hati, beranjak dari hati yang penuh kasih, yaitu kasih yang bersumber dari Allah yang adalah kasih. Seh maka, la pe bagi ukurta, anak berunta, tetap kita metami. Tondel pe, cengkal pe ukurta man kalimbubunta misalnya, tetap kita mehamat man bana. Kurang mediate pe senina senambuyak man banta, kita terus. Engkai e? Sebab bas kita lit keleng ate. Gambaran sederhana saja, saudara yang kekasih dalam Yesus, itu gambaran sederhana saja. Yang artinya bahwa orang yang bersekutu dengan Allah, yang sudah diselamatkan itu, dia hatinya dikuasai dengan kasih, dan itu merupakan itu saling mengasihi. Sabap arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi bas Bapa si rasa lalap nari. Saudara, ini satu nats yang cukup luar biasa ini, menyentak kita sebenarnya. Nina, sabap arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru. Jadi, kam genduari tidak sebatas manusia yang adalah saudara dari saudarandu karena kam satu ibu. Hari ini kam manusia bukan hanya sebagai manusia bisa bersanding dengan orang yang kam sebut kalimbubu karena dialah pihak mempelai perempuan dalam hidupndu. Alu kata sederhana ikataken maka, kita ini bukan lagi manusia dalam erti manusia i doni enda. Sabap arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, labo tubuh bas manusia nari. Labo arah manusia. Labo arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Persadanta ras Kristus erbahansa kita enda menjadi saudara dengan orang lain, bukan karena hubungan-hubungan dalam tanda petik kami pakai tadi istilah hubungan dunia. Ban ita sada nande, ban ita sada merga, ban ita sada bebere, ban ita sada kuta, ban ita sada golongan, ban ita sada kelompok, ban kita sada kepentingan bas doni enda, ban ita sada tahap apapun itu jalannya. Adi terjeng je, itu manusia si tubuh bas manusia nari. Tapi sekali nari si ingetken kita adalah kita, kam si enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi bas Bapa si rasa lalap nari. Inilah kita hari ini. Siapa itu? Bapa kita itu, Bapa yang Maha Kasih. Bas Ia lit kekelengen. Alu bage, kekelengen ndai enggo termaktub bas dirinta enda sudah menjadi hakikat. Seh maka, dengan itulah kita melakukan pendekatan ke sekeliling kita. Pengantar ndai si ingetken kami. Ya, man-man merenung kita, mungkin dalam perenungan itu ada unsur kekecewaan. Kalau ada, ya, saudara kita, anak kita, kekasih kita yang disebut berkebutuhan khusus, kenapa sih seperti itu? Nah, lit anak si lampas melumang, lit kalak si mbue denga si man perdiatenken ia secara kegeluhen umumna manusia dem alu kekurangan. Pertanyaan kita, ya, sekalipun tidak sampai bersama dengan murid-murid Yesus, kita bertanya, "Ini kesalahan siapa sih? Enda dosa siapa?" Tapi sekali nari jawab Yesus nai, sekali si belasken nina, "Labo dosana, labo dosa nande bapana, labo dosa ninina, tapi gelah e Dibata ipermuliaken." Gelah e Dibata ipermuliaken. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, si dat njabapsa kepeken, maka ada realita yang tadi semua kita tidak perlu sikapi dengan kekecewaan atau mengutuk keadaan. Sampai ndarat deba belas-belas si lanai payo pe. Pengidona nge, dosa ninina nge, dan seterusnya. Itu tidak, itu semua di luar koridor kehidupan orang percaya. Tapi bagi si ingetken ndai, gelah i bas si e gelar Dibata ipermuliaken. Gelah i bas si e dinyatakan bahwa kamu adalah manusia yang baru, yang justru lahir dari Bapa yang kekal. Lanai pertubuhta pertubuh manusia. Adi pertubuh manusia saja, banci kita si merah-merahen. Uga maka bagah gendekna, uga maka ia gendang, si e gendek, uga maka si e mejile, si e mejil. Cakap manusia e. Kalak si tubuh bas Dibata, ngangkai kerinana sikap iban Dibata, alu kembaken Dibata, dia menyikapi sekelewetna ndai. E maka, la perlu kita mempertangisi keadaan kekelengenta adi ngerana kita sekalenda kerna YKPD Alpha Omega, anak-anakta jah berkebutuhan khusus, lit anak-anakta i Gelora Kasih, lit orang tuanta i PPOS, atau lit i sekitarta si man sampaten, lanai perlu sipertangisi keadaan e. Tapi bagi si ingetken Petrus nai, mari kita hadapi itu, sikapi itu dengan pendekatan yang disebut dengan pandangan ilahi tadi. E me, la kita nen secara doni, secara doni, kurang, malah dulu kita sebut penyandang cacat. Kejam kali pun kita memberi nama, saudara kekasih. Kejam kali pun sudah demikian keadaannya, kita sebut lagi dengan sebutan, ya, puji Tuhan, hari ini kita sudah koreksi diri dan kita tidak menyebut itu lagi, tapi menyebut mereka adalah yang berkebutuhan khusus. Sebagai manusia doni enda, kita banci pertangisi, kecewa dengan keadaan itu, tapi sebagai anak-anak Dibata, justru pertanyaannya adalah hari ini adalah bagaimana supaya melalui ini nama Allah dipermuliakan, karena kami adalah manusia baru dalam Kristus. Em si suraken Petrus si man perpulungen. Man kalak si tek senina surat tadi, bage si lakuken kita i bas kegeluhen enda melakukan pendekatan melalui secara pandangan ilahi nandangi keadaan, la sipertangisi tapi sikapi alu kerembaken ras Dibata. Pertanyaan, mungkin bahasa perenungannya adalah lit enda je, lit PPOS, lit YKPD, lit Pak Gelora Kasih, secara sipepulung i jah bage kena i bas ingan si enggo sikapnya. I sekitarta lit. Pertanyaan hari ini adalah, seandainya Kristus hadir di sekitar mereka, apakah Tuhan kita lakukan? Menggenduari kehadirenta i bas kegeluhen enda, senina ras turang. Inilah panggilan Tuhan buat kita. Alu bage, la dekahan kita rukur kerna keadaan e, tapi justru semua itu menjadi kesempatan buat kita untuk menyatakan kasih dari Tuhan. Maka banci bulat ukur. So bas Dibata nari, lang siorati ka kari, ja kin orang tuana enda, enda uga kin ndube e, ja kin anak-anakna kerina, uga kin mana perpat, tah kai deba siorati dauh. Tah kai deba siorati bage kin, terakhir kari, tah kai ka me sibahan bage kin. Lau bulat ukur bilang. Bulat ukur artina, i bas persadan ras Kristus sebagai manusia baru, bas kita lit kasih, nyatakan kasih itu. Bage nge, maka lit rongkot-rongkotna kekelengen si bage, bage kin. Maka si nende sitik kal nulih kita ku bas ogenta ndai. Kuga Job sebelumnya memang sudah mendapat predikat menjadi orang yang baik dan benar, bahkan di mata Allah. Nah, me bagena, engkai maka ia mendapat predikat, tapi perenungen man banta, dia mendapat predikat bagi si ungkapkenna ndai, si lakokenna ndai, mungkin bas orang tertera ndai, Adi kalak musil mindo penampat, la pernah kutulak. Janah diberu-beru balu-balu pe la kulepas ndele-ndele. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitik nari, janah kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur pakaian perban musilna, minter melas kubahan akapna alu uis bulu biri-biringku. E maka katakenna bujur man bangku. Itu yang dilakukan seorang yang benar dan baik di mata Tuhan, bage kin. Anem gia sekalenda ibelasken Job enda dalam rangka denanken ia diteror oleh temannya dalam sengsaranya itu. Uga pe kam erdosa, jakin dosangku e, nina. Nah, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi terlepas dari itu, adi paksa enda ijadiken Job ka misalnya jadi tamengnya, dan ini menjadi predikat bas ia, ia mengklaim sebagai orang baik dan benar, dan ini karena itu tidak lagi ada jalan apapun yang membuat dia sengsara, misalnya seperti ini, enda me pediat iblis, iblis Dibata ka iblis yang ngenangi kiniseran. Banci jadi idona, lanai bulan ukur. Tapi sebelumnya Job melakukan itu sepenuh hati. Dia baik dan benar di mata Tuhan. Labo bas jelma ngenca, bage kin, baik dan benar di mata Tuhan. Maka ilakokenna. Tapi paksa e banna jadi idona, jadi bumerang. Jadi bumerang, si bansa latih akapna, lanai akapna bujur jadina. Nah, tapi terakhir kali terangi Dibata ia, janah dungna dipulihkan sedemikian rupa. Alu bage, enda me dage kunci engkelengi alu bulat ukur i bas menaken gejapken maka kita enggo nggeluh i bas pengajaren si tuhu, e me keterkelinen si bas Kristus Tuhanta. Jenari bas kita lit keleng ate, janah sigeluhken Kata Dibata si kita, kita enggo tubuh jadi manusia si mbaru. Sebagai manusia mbaru, biakna kin engkelengi. Jadi, lanai kanan kiri, adi soal teknis, nari ngenca atau etika, etiket, guna ncidahken keleng ate, e nari ngenca ipelajari. Tapi keleng ate lanai kita lit rongkot-rongkotna, enggo alu bulat ukur, tanpa pamrih, e kepeken anak-anak Dibata. Janah enda me ncidahken biak Dibata, pemasmur ngutipsa enda biak Dibata ndai. Tuhan nantangi kalak i bas penjara nari, pemedakken mata pentang, ipetedisna kalak guling, janah keleng atena man kalak bujur. Kita genduari anak-anak Tuhan ndai genduari. Alu bage, kita berada pada satu misi dengan Allah yang kita sembah ketika kita menyatakan kasih dalam kehidupan kita. Iya, puji Tuhan, kekelengenta kerina enda enggo jadi kesempatan man banta ncidahken, mpermuliaken Dibata alu nehken kekelengen alu bulat ukur. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami. Mpingetken kami maka kami enda enggo ipekuanakNdu jadi anak-anakNdu. Janah alu kataNdu pe kami ngebersihken maka kedaten kami enda manusia si mbaru, si dem alu keleng ate. Janah nehken si e patut me kami sikeleng-kelengen, terlebih nehken kekelengen katawari paksa pe alu bulat ukur. Bapa, la erpilihen si man kelengen kami, tapi ku ja ateNdu sehken kami, ku je me sehken kami keleng ateNdu. KesahNdu si Badia nambeti kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Siumpeti alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkununa arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, Sipersembahken dage si mehulina gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada ersaksi ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ibuat i bas Jakup 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me, mpekena-kena anak-anak melumang, ras kalak si enggo mbalu, si lit bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icidaken doni enda." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas ende-endenta nomor 381, 381, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita toto, toto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab perkuah ateNdu si mbelin tetap ipeingetken, ipegejapken man kami. Kerna kami enggo ipekonakNdu alu penebusen Kristus i kayu persilang. Janah itamaken kami nggeluh i doni enda, Bapa. Janah i je kami ngelakoken pengelako rikutken peratenNdu jine, nanami kami simpar perkuah ateNdu arah pasu-pasuNdu, arah kerina keleng ateNdu. E maka bujur isehken kami man baNdu katawari paksa e. Terlebih paksa enda pe kami ndatken kesempaten nehken persembahen. Terpuji Kam Bapa, arah persembahen enda dah jadi e kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian melayani. Janah ipengendes dage kami ku Kam kerna kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina si banci lakoken kami i doni tinepaNdu enda. Gelah beraktivitas kami bas penugu-nuguNdu kai pe si lakoken kami e, ncidahken maka kami reh i dur Kam nari sebagai manusia baru, semaka kerinana baba pasu-pasu kusiaken kami janah leben kami ermalem ate i bas keleng ateNdu si mbaru. Bapa, terpuji Kam Tuhan, malem ate kami, paksa enda banci kami mpermulia Kam arah kebaktin enda, anem gia kami pedauh-dauh ras teman kami. Tapi metedeh ate kami bas minggu si reh pe kami ndatken kesempaten adi banci Bapa pedas keadaan pulih, gelah banci kami pulung ras-ras i rumah pertoton permuliaken Kam. Bapa si ni Surga, endesken kami ketena atenda kami enda ku bas tanNdu saja. Janah tah man lit denga kegeluten, kepiceten, kesusahen kami, Bapa. Kuasa pinakit ngirim-ngirim ras bage-bage kekurangen si lit ngejapken kami. Peingetken, pegejapken, pangkaken man kami, Bapa, maka asa kerina e belinen kap kuasa dingen kekelengen rikut kesetianNdu man kami, maka tetap ate kami nerusi kegeluhen rikutken si ngena ateNdu. Bujur Bapa, dananken banci denga ilakoken pendilondu nandangi gereja, persadan kesaksian pelayanan, alem gia alu secara khusus ibadah-ibadah kami secara online. Bapa, nehlah pusuh kami. La kurang kehamaten kami ngelakokensa, Bapa. E maka ermulia Kam arah si lakoken kami enda. Janah pegejapken Kam man kami maka e kerina tandana kami anak-anakNdu nggeluh rembak ras Kam, ras tetap kami itegu-tegu ras ipasu-pasu ndalani kegeluhen enda. E maka endesken kami gerejaNdu i bas ndehi penilon i bas kegeluhen si paksa genduari enda. Pasu-pasu Kam kerina kemahenNdu, pelayan khusus pe si pakeken Kam. melayani dalam kondisi begelah pentar, dalankensa alu tetap njaga protokol kesehatan pe. Alu bage gerejandu tetap baba pasu-pasu, sebo baba si la mehuli bas kegeluhen enda. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam kerna anak-anakndu si berkebutuhan khusus, subuk si ringan isikapken kami tengah-tengah keluarga, bage pe si ilayani kami i Alpha Omega, ingan sikapken kami kerna si e. Bage pe kerna orang tua kami si enggo metua, mungkin si lit i rumah kami, ntah i ja pe megia, subuk pe si pulung i PPOS Sukamakmur. Bage pe totoken kami anak-anak kami si lanai ernande, lanai ka erbapa, si lit sikapken kami baik si pulung ka pe i Gelora Kasih Sukamakmur. Bapa, pegejapken man bana kuasa kekelengen kesetianndu, janah pake rerasenndu, termasuk anak-anakndu kami enda kerinana, gelah la kekurangen kai pe kekelengen kami enda rikutken kecibalna. Janah unit si enggo ipakeken kami guna melayani pasu-pasu Kam, si melayani i je pe pinter ukurna, guna ncidahken keleng ate alu dem tanggung jawab si bas Kam nari guna kiniulin kerina si ilayani kami. Bapa, i bas paksa enda kami ngataken bujur kerna anak-anakndu kerina si ndatken kesempaten ncidahken buah kiniteken tanggung jawab ersembah. Subuk persembahen persepuluhen, persembahen si debanna, pegejapken maka la kekurangen anakndu nehken persembahen e, tapi simparna i bas keleng atendu. Janah bereken kesempaten man kami kerina muat bagin, anak dia lit kondisi kami khusus bas genduari enda. Totoken kami anak-anakndu, kekelengen kami si lit denga i bas pemulihen kesehaten. Mari Bapa sempurnaken kesehatenna, bereken semangat. Pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana. Jabuna pe pasu-pasu Kam. Bapa, lemken kekelengen kami enda. Ngataken bujur kami ku Kam kerna si berulang tahun. Tambah umur, tambah keleng atendu igejapkenna, tambah si banci isaksikenna. Ras wari-wari bakal bentasina tentu lit bas kuasa kekelengen ras kesetianndu. Malem atena ndalanisa ras pasu-pasu simpar man bana ras jabuna pe. Bapa, dahin-dahin gerejandu tetap ndesken kami bas kondisi si bali dahuluna. Ndesken kami pemerintah kami, ndesken kami bangsa negara enda, i bas kondisi si perpudi enda, lit saja rusur si banci peturah si erbansa lit ka run ate kami tengah-tengah bangsa negara enda. Tapi tek kal kami, Bapa, Kam kap si mandati nepa kerina si nasa lit termasuk negeri kami enda. Bereken Kam kepentaren pemerintah kami gelah pentar muat kebijakan. Ajari kami rakyat mendukung kebijakan-kebijakan si guna kami kerina ras-ras. Ajari kami mengkritisi alu benar. Bapa, bage pe pergumulen kami sehubungen virus corona pe tetap ndesken kami. Pedaslah lit vaksin si enggo teruji guna ibagiken jelma si nterem. Nimai si disiplin kerina jelma si nterem ndalanken protokol kesehatan, gelah terputus rantai penularan virus enda. Kalak si melayani, termasuk orang-orang medis, para ahli, bage pe gugus depan, bage pe kerina anak-anak, termasuk kami si muat bagin. Ciam Kam Bapa gelah pentar kami ndalanken tugas e semangat, ndauh ka pinakit bas kami nari. Jenari Bapa, erpengendes kami ku Kam kerna kerinana gelah ndauhlah si la bagi ukur i bas geluh kami. Enda dage kami Bapa, enda pertoton kami, aloken Kam raduken persembahen kami, sehken kami bas AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Rende kita bas ende-endenta nomor 286, 286, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ninta kena ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhen si tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begi i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna jadi pergegeh aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si cukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebatinta enggo dung, mejuah-juah, selamat Minggu man banta kerina, seh jumpa ka kita. Bujur.